satu, pa ono na kilometare za vožnju, koliko kilometara prođeš, pa premija za uštedu goriva i maziva, pa sve je to po 3 puta. Plaćali I sve na vreme bilo. 360 radnika više je bilo veljeničara. 360. Sad nema 4. Fabrika čita. Ja, nema nič. Nema niko skoro. Kad vam je najteže na vozu bilo, ono, da vam je nešto teško? Teško je bilo ustati svaka doba, dana i noći, evo i ona zna. Kad sam, Znaš, onda nije bilo ni struje, ni... Ja. Sa karabitom lampom, ovo da sam koliko hiljada puta prošao, dolje Ložionica mi je bila, se prijaviš dole. Izađe raspravi na večer i predvidi ložača i mašinovođu. U koliko sati da dođe, primi lokomotivu, voz u stanici. Radilo se najako. Dobro se i zarađivalo. Koja su vremena ljepša, ona tad ili ova danas? Sada što se bolja, što se modernija, Bolja su sad ništa ne radi. bolja su sad za život ovako i to. Onda upamtili smo i kad se na tački se dobijala hrana, i sve, žena imala 6, on je koliko kila žita. Jedno što ima besplatno i do Njemačke, ja sam u Njemačku išla. Čuj, Uvjeriš je ovdje i preko... to kao porodica željezničara ili? On je imao 12 vožnje, ja sam 6. Besplatni, jedna i dvije za inostranstvo. Jedna je besplatna bila, one su bile po 10% se plaća. Pa ja. I jeste li koristili to? Da putujete onako bez posla? A ja mogu se otići negdje kad dobije godišnji odmor. Teško se dobio i odmor. Toliki je posao bio obavljan. Nekad napola davali, nekad čitav. Kako toliki posao, a nije pruga rentabilna? Valjda više... Rasture, previše je radnika bilo primite, onda koštale su opravke i pruge i voznog parka, vagone. Svake godine je moralo ići u remont. Pa ja. Dotraje. Ogromno je to bilo pokriveno. Sarajevo bilo je najveći centar, ja mislim, posle Beograda. Pođe li vas danas, da sjednete u onu lokomotivu, pa onu svirenu njenu, Tad je atla bila. Garavo se bilo više uglja. Vole kad smo išli za Šargan i Samolčić. Ja sam znao da pokvasim, skinem potkošu, da nabiju ja i ložač na usta. Morao naložiti. Naložite mi da uguši 3 lokomotive, nekad 2, nekad 3. Kažu, bilo je raje, pa krene u bijeloj košulji voza. Jeste, ali kad dođe tamo... Kad rakneš... Kada izrudni. Sve darjevina, čao.